Alhamdulillah, tarimo kasih, kito dapek kiriman dari Batusangka, Tanah Datar. Tarimo kasih, salah satu konten kreator ataupun tiktoker terkenal, Nipuk Dua. Tarimo kasih, Nipuk Dua, betua. Tarimo kasih, Nipuk, dasternyo ado, Uni Puk maagiah limo alai. Eh, antahlah ciko bana lah, tarimo kasih pokoknyo untuak Nipuk, betua. Pokoknyo daster rancak-rancak, ado warna sirah, ado warna biru, merah, kuniang, ijau. Eh, antahlah ciko bala lah Nipuk, betua. Tarimo kasih Nipuk daster, apolagi kuah petak-petak, kuah petak-petak nak katantuan. Pokok rancak lah daster Nipuk, betua. Eh, antahlah ciko bana lah, ciko bana lah. Apo kok saelok bana Nipuk ko kei, betua. Pokoknyo den doaan rasaki Nipuk ko lancar. Ah, tatua amin. Ha, lancar rasakinyo, sehat selalu sekeluarga. Eh, nak tantu nan ka den baco tu, magak ka digadang ati den aso deh. Ha, dapek kiriman dari Nipuk, dari Batusangka. Ha, langsuang limo alai nyo agiah daster. Eh, gadang ati den aso den, bae baonjak-onjak tangah-tangah ari ko mah. Ha, tua. Eh, ciko bana lah Nipuk, betua. Ha, ko apo lagi nan putiah nan kuniang ko. Eh, sabana manis bana ko. Samanis Nipuk lo mode. Ha, tapi kalau mau ayek mode, ndak ado manis-manis deh. Co KTM mode kalera tu mak madu. Tarimo kasih Nipuk, iye, ciko bana lah gadang ati den lai. Ha, tua. Eh, rancak den bae baputa-puta tangah ari ko mah. Tua, makasih Nipuk, makasih Nipuk, makasih Nipuk, makasih Nipuk, betua. Aden bae basilek tangah ari ko mah. Ha, tua. Eh, acu-acu Upin Ipin, ah. Ha, aden bae puta-puta ko mah. Aden bae goyang-goyang ko lah. Eh, antahlah lai.